Februari. Ditzelfde naar voren gebracht. Saya membahas hal ini, Maar ik was er nog lang niet mee klaar. tetapi saya belum selesai. En het thema is: wees getrouw in de bediening. Tema adalah tetap setia di dalam pelayanan En houd altijd goede moed. dan selalu kuat. We mogen zien hoe God werkt door zijn Heilige Geest. Kita boleh melihat betapa Tuhan bekerja lewat Roh Amen. Kudusnya. Amin. En ik ben ook blij om u allemaal te zien. Dan saya senang sekali untuk melihat saudara semua. Er zijn hier verschillende gemeenten aanwezig. Ada beberapa jemaat yang hadir di sini. Ik begin alfabetisch, dus Alphen aan de Rijn is de eerste. Mag ik uw Saya handen mulai dari Alphen aan de Rijn. Is de eerste, mag ik uw handen zien? Saya boleh melihat tangan-tangan Goed zo, saudara. goed zo, goed zo. En daarna krijgen we Amsterdam. Sesudah itu Amsterdam. Amsterdam, mag ik uw handen zien? Oh, Amsterdam. geweldig, geweldig, geweldig. Arnhem, Arnhem. Yang Arnhem, mana Arnhem? Eindhoven. Eindhoven. Waar? Oh ja, prijs de Heer, prijs de Heer. Wie nog meer? Wie nog? Nijmegen. Nijmegen. Amersfoort. Amersfoort. Geweldig, geweldig. Ben ik iemand vergeten? Ah, Tiel. Tiel, yang dari Tiel. Prijs de Heer, prijs de Heer. Even kijken hoor. Nee, ik denk dat ik niemand vergeten ben, maar... Saya rasa saya tidak Oh, Den melupakan Haag, seseorang. Den Haag. Oh ya, Den Haag. Ja. Den Haag. Oh. Nepal. Oh, dat is nog verder. Nepal. Prijs de Heer, prijs de Heer. Maar het is echt goed om hier te zijn. Tetapi baik sekali kita ada di sini. En ik wil graag verder gaan met het thema. Dan saya ingin melanjutkan tema kita. En meer vertellen van de grootheid van de Heer. Dan lebih banyak bercerita tentang kebesaran Tuhan. De uitgangstekst is nog steeds 1 Timotheus hoofdstuk 1. Teks pokok adalah 1 Timotius 1 Vers 12 en tot en met 14. ayat 12 sampai 14. Dat wordt ook geprojecteerd. Juga akan ditayangkan Ook in het Indonesisch. dalam bahasa Indonesia juga. De techniek staat voor niks. Het is net Arabisch voor mij. Maar het is gewoon prachtig als we dit zo lezen. Dan indah sekali kalau kita bisa membaca ini. En ik wil het u voorlezen. Saya akan membaca kepada saudara. Ik dank hem. Aku bersyukur kepada dia. Ik zeg het nog maar een keer. Saya katakan Ik sekali lagi. dank hem. Aku bersyukur kepada dia. En ik hou ervan om het 3 keer te Dan zeggen. saya senang untuk mengatakan 3 kali. Ik dank hem. Aku bersyukur kepada dia. Oh, die mij kracht gegeven. Yang menguatkan aku. Heeft u het goed gelezen? Saudara membaca dengan baik? Die mij kracht gegeven. Yang menguatkan aku. Namelijk wie? Siapa itu? Christus Jezus. Dia adalah Kristus Yesus. Onze Heer. Tuhan kita. Die mij, ons allemaal trouw geacht heeft. Yang sudah menganggap kita semua setia. Toen hij ons plaatste in de bediening. Pada waktu dia menempatkan kita di Oh, dalam hij plaatst pelayanan. ons in de bediening. Dia menempatkan kita di dalam Hou vast aan pelayanannya. het woord van de Heer. Tetap pegang akan firman Wees Tuhan. getrouw in de Dan bediening. tetaplah setia di dalam Maar er is pelayanan. maar 1 persoon die ons in de bediening heeft geplaatst. Hanya ada satu orang yang menempatkan En kita di dat dalam is onze Heer pelayanan. Jezus Dan Christus. itu adalah Tuhan Yesus Kristus. En Paulus die maakt het heel goed duidelijk. Dan Paulus menjelaskan sekali. Ik ben God dankbaar. Aku bersyukur kepada Ik ben dia. God dankbaar. Aku bersyukur kepadanya. Alles is genade. Semuanya adalah De anugerah. genade die hij alleen maar kan geven. Anugerah yang hanya dia dapat berikan. Hij wil ons die kracht geven. Dia mau menguatkan kita. En dan begint Paulus een beetje over zichzelf te vertellen. Dan Paulus mulai menceritakan tentang dirinya sendiri. Vroeger Dulu was ik een godslasteraar, aku adalah pemfitnah een Tuhan. vervolger, Aku adalah een penganiaya. verdrukker. Aku adalah penindas. Maar mij is barmhartigheid, genade bewezen. Tetapi kepadaku diberikan anugerah Omdat kemurahan. ik de dingen in de onwetendheid heb gedaan. Karena aku melakukan hal-hal itu tanpa In sadar. ongeloof. Aku orang yang tidak percaya. Maar de genade van onze Heer Jezus Tetapi anugerah dari Tuhan Yesus is Kristus echter overvloedig geweest. itu Halleluja. berlimpah-limpah. Oh, genade van God. Anugerah dari Tuhan Overvloedig. melimpah-limpah Met geloof, dengan iman, met liefde. dengan kasih Die er is in Christus Jezus onze Heer. yang ada di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Begrijpt u het woord van de Heer? Saudara mengerti firman Ziet Tuhan? u bent geroepen als dienstknechten van de Heer. Saudara dipanggil untuk menjadi hamba U mag Tuhan. leiding geven in de gemeente. Saudara boleh memberikan pimpinan di U dalam mag staan jemaat. in de dienst van de Heer. Saudara boleh berbakti di dalam hadirat Vergeet Tuhan. nooit dat niet een mens u heeft geroepen, Jangan pernah lupa bahwa bukan manusia yang memanggil maar de saudara, levende God. tetapi Tuhan yang hidup
hidup. Paulus zegt het hier ook ons heel duidelijk. Paulus berkata di sini dengan sangat Ik ben hem jelas. dankbaar. Aku bersyukur Hij kepada heeft mij Dia. kracht Dia gegeven. yang menguatkan aku. Christus Jezus. Kristus Yesus. Hij heeft ons in de bediening gesteld. Dia yang sudah menempatkan kita di dalam pelayanannya. Dit is de tekst waar ik ook de vorige keer mee ben begonnen. Ini adalah ayat yang mana saya mulai waktu itu. En ik heb u vorige keer heel veel verteld. Dan waktu itu saya sudah menceritakan banyak sekali. En ik ga niet alles herhalen. Saya tidak akan mengulanginya Want lagi. ik neem aan dat u het nog wel hebt kunnen onthouden. Karena saya rasa saudara masih mengingatkan itu. Maar het belangrijkste is Tetapi yang penting adalah dat we in ons leven ervaren di dalam hidup kita mengalami het karakter van Jezus. karakter dari Yesus. Het karakter van Jezus. Karakter dari Yesus. De vorige keer heb ik daar duidelijk over gesproken. Waktu itu saya sudah menjelaskan. Hij laat zien hoe we om moeten gaan met mensen. Dia menunjukkan bagaimana kita harus bergaul dengan sesama. Als u geen liefde heeft voor mensen, Kalau saudara tidak memiliki kasih kunt u untuk het orang, werk van de Heer niet doen. saudara tidak dapat melakukan pekerjaan Tuhan. U moet van mensen houden. Saudara harus mengasihi manusia. Amen. Amin. Als u in het ziekenhuis komt Kalau saudara datang di rumah en sakit u ziet zoveel mensen, dan saudara melihat banyak sekali u orang, kent waarschijnlijk iemand die u gaat opzoeken. mungkin saudara mengenal orang yang akan saudara Maar er zijn kunjungi. nog veel meer mensen. Tetapi masih ada banyak orang yang terbaring di Probeer situ. altijd een luisterend oor te zijn voor een ander. Coba saudara menjadi orang yang menjadi pendengar buat Maar orang dat lain. krijg je alleen maar als je de liefde van Christus in je hart hebt. Tetapi itu hanya dapat kita lakukan kalau Als kita je- mempunyai kasih als di je dalam weet. kita. Kalau kita tahu, Als je beseft kalau kita sadar dat je een kind van God bahwa bent. kita adalah anak Tuhan. Ik ga in zijn kracht staan. Saya mau berjalan di dalam kuasanya. Ik wil liefde delen. Saya mau membagi kasih. Jezus is voor ons het grote voorbeeld. Yesus adalah contoh yang terbesar untuk Ik kita. heb u verteld dat u moet blijven geloven in het onmogelijk. Saya berkata saudara harus tetap percaya hal yang mustahil. Alle dingen zijn mogelijk bij God. Karena semua hal mungkin pada Tuhan. We spreken het zo makkelijk uit. Kita dengan gampang sekali mengucapkan Maar nu itu. komt het. Tetapi sekarang, Gelooft u ook werkelijk dat al het onmogelijke mogelijk is bij God? apakah saudara percaya bahwa pada Tuhan hal yang mustahil menjadi tidak mustahil? Durft u in het geloof te bidden? Apakah saudara berani untuk berdoa di dalam iman? Geloven dat het mogelijk is. Percaya bahwa semua itu mungkin. U bidt, maar u ziet nog geen verandering. Saudara berdoa tetapi belum melihat perubahan. En soms duurt het jaren. Dan kadang-kadang berlangsung bertahun-tahun. Je bidt voor je vrouw. Saudara berdoa untuk istri Je bidt voor je saudara. man. Saudara berdoa untuk suami Oh saudara. Heer, verander haar maar alsjeblieft. Tuhan, Engkau mau ubah dia. Ze is zo eigenwijs als ik weet niet hoe. Karena dia sangat sok tahu Tuhan. Nog steeds maakt ze die koffie verkeerd. Masih tetap dia membuat kopinya salah. Amen of amen. Amin atau amin. Oh, en mijn tandenborstel die ruimt zij niet eens op. Dan dia tidak membenahi sikat gigi saya. Maar u begrijpt wat ik bedoel. Tetapi saudara mengerti apa yang saya maksudkan? Maar wij kunnen geen mensen veranderen. Kita tidak dapat berubah manusia. Maar er is één persoon die het wel kan. Tapi hanya ada satu orang yang Dat dapat. is God de Heilige Geest. Itu adalah Tuhan Roh Kudus. Maar eerst moeten we altijd bij onszelf beginnen. Tetapi harus mulai pada kita. We vinden het zo makkelijk om naar een ander te kijken. Lebih mudah untuk melihat orang lain. Maar Heer, ik wil eerst naar mezelf kijken. Tetapi Tuhan, aku mau melihat diriku sendiri. Kijk, Paulus heeft het gewoon getuigd. Lihat di sini Paulus yang sudah bersaksi. Ik was een verdrukker. Aku adalah penindas. Ik was een vervolger. Aku adalah penganiaya. Ik heb gedaan alles wat verkeerd was. Aku sudah melakukan semua hal yang salah. Maar God, de Heilige Geest heeft mij veranderd. Tetapi Tuhan Roh Kudus sudah mengubah saya. Zie je hoe het werkt? Saudara melihat bagaimana Dat cara moet je ook kerjanya. ervaren in uw bediening. Saudara juga mengalami ini di dalam We pelayanan. blijven groeien in de Heer. Kalau kita tetap bertumbuh di dalam Tuhan. Blijf altijd met goede moed. Saudara terus kuat. Ik heb u ook verteld van in wat voor chaotische wereld we leven. Saya juga berkata waktu itu di dalam dunia yang mana kita hidup saat ini Ik heb kacau. verteld van de dagen van Noach. Saya sudah menceritakan tentang hari-hari Nabi Nuh. Ik heb u verteld van Sodom en Gomorra. Saya juga menceritakan tentang situasi Sodom dan En Gomora. we zien dat al deze dingen allemaal weer terugkomen. Dan kita melihat semua hal-hal itu sedang terjadi saat ini. Prediker die vertelt ons, er is niets nieuws onder de zon. Pengkhotbah berkata bahwa tidak ada sesuatu yang baru di bawah Alles wat langit.
wat nu gebeurt en is al eens geweest. Apa yang saat ini terjadi sudah pernah terjadi. Maar nu wordt het alleen maar erger en erger en erger. Tetapi keadaannya lebih parah dan lebih parah. Het gaat tot een climax komen. Akan sampai ke puncaknya. Maar wij als gemeente, Tetapi kita sebagai jemaat, we moeten met goede moed doorgaan. kita harus maju terus We dengan moeten kuat. vasthouden. Kita harus tetap berpegang We teguh. moeten getrouw zijn in de Kita bediening. harus tetap setia di dalam We hebben pelayanan. bemoediging nodig. Kita memerlukan kekuatan. Bemoediging door het woord van de Heer. Kekuatan lewat firman Tuhan. Dit was mijn kleine inleiding. Ini hanya pendahuluannya saja. De tijd is bijna over. Waktunya sudah hampir selesai. Jesaja, daar Ja. gaan we naartoe. Kita akan membaca dari Yesaya. Jesaja hoofdstuk 2, Yesaya pasal 2 vers 1 tot en met 5. ayat 1 sampai 5. En ik ga dit, vanwege de tijd ga ik het niet helemaal lezen. Dan untuk menyingkat waktu saya tidak akan membaca semuanya Er zijn een paar dingen, het wordt toch geprojecteerd, dus ik haal het van de projectiescherm af. karena ayat-ayat ini ditayangkan, jadi saya akan mengambil beberapa hal saja. Het geweldige wat hier beschreven is, Yang luar biasa yang dituliskan di dat, sini adalah dat de profeet Jesaja een beeld ging krijgen, een visioen. bahwa Nabi Yesaya menerima satu gambaran, satu visioen. En als ik bij vers 1 stilsta, Dan kalau saya merenungkan ayat yang pertama, dan zie ik dat hier iets bijzonders staat. saya melihat ada sesuatu yang istimewa di sini. Het woord dat Jesaja, Firman yang dinyatakan kepada de zoon van Yesaya, Amos, anak Amos, gezien heeft over Juda en Jeruzalem. tentang Yehuda dan Yerusalem. Ik vind het zo geweldig. Saya anggap hal ini luar biasa. Ik ben het woord aan het spreken. Saya sedang mengucapkan satu kata. U luistert naar het woord. Saudara mendengar ucapan itu. Maar de profeet Jesaja die zegt dit. Tetapi Nabi Yesaya mengatakan ini. Het woord dat Jesaja, Firman yang Yesaya, hij hoorde niet alleen maar het woord. dia tidak hanya mendengar firman itu. Maar wat staat er? Tetapi apa yang dituliskan di sini? Dat hij gezien heeft. Dinyatakan. Ik vind dit zo geweldig. Ini adalah hal yang luar Het is biasa. geweldig als we naar het woord van de Heer horen. Luar biasa kalau kita mendengar firman Maar we Tuhan. zien hier ook een beeld verschijnen. Tetapi kita melihat di sini ada satu pernyataan. Dus Jesaja was toegewijd aan de Heer. Jadi Yesaya ini sungguh-sungguh berserah pada Hij Tuhan. stond in de bediening. Dia De melayani. Heer gebruikte hem. Tuhan memakai Hij was dia. een profeet in Dia zijn adalah seorang nabi en hij sprak het woord uit. dan dia berfirman. Maar zijn grootste verlangen was om ook werkelijk dat woord te gaan zien. Tetapi kerinduannya adalah juga untuk menyatakan firman En itu. dan begint hij te vertellen. Dan mulai dia Dan ceritakan. gaat hij zijn profetie uitspreken. Dimulai dia ucapkan nubuatan itu. Dan vertelt hij in vers 2. Di ayat kedua dia mulai Het zal ceritakan. geschieden in de laatste dagen. Akan terjadi pada hari-hari yang Dan zal terakhir. de berg van het huis des Heren vaststaan. Gunung tempat rumah Tuhan akan berdiri tegak Als de hoogste der bergen. di hulu gunung-gunung. En hij zal verheven zijn boven de hemel. Dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Zie je, hij ontvangt dus het woord van de Heer. Saudara melihat dia menerima En hij firman Tuhan. gaat zien wat de Heer wil zeggen. Dan dia akan melihat apa yang Tuhan ingin En katakan. de Bijbel zegt, hij zag. Alkitab berkata dinyatakan. Hij zag de berg van het huis des Heren vaststaan. Dia Halleluja. melihat bahwa gunung itu tegak di mana rumah Als Tuhan de ada. hoogste der bergen. Menjulang tinggi di atas In bukit-bukit. Israël heb je vele bergen. In Israel banyak sekali gunung-gunung. En het wonderlijke is, Dan yang ajaib adalah hier staat geschreven, di sini tertulis dat in de laatste der dagen, bahwa pada akhir-akhir hari ini het huis des Heren gunung tempat rumah Tuhan vast zal staan op de berg. akan berdiri tegak. Amen. Amin. Dat betekent, mijn broeders en zusters, Itu berarti saudara-saudari, dat wij als dienstknechten van de Heer kita sebagai pelayan-pelayan Tuhan, een zekerheid in ons geloof moeten hebben. kita harus mempunyai kepastian di dalam iman Dat de kita gemeente van Jezus Christus in deze laatste dagen bijzonder gebruikt wordt. bahwa jemaat dari Kristus Yesus akan dipakai dengan dahsyat pada hari-hari yang En u terakhir zult ini. misschien tegen me zeggen, Dan mungkin saudara akan mengatakan kepada saya, ja, maar broer Arie, in Nederland ziet dat helemaal niet gebeuren. ya Broer Ari di Belanda pasti tidak
akan terjadi. We kunnen beter verhuizen naar Indonesië. Lebih baik kita pindah saja ke Oh, Indonesia. daar is het vuur, daar is het vuur. Karena di sana banyak apinya. Maar ik geloof het woord van de Tetapi Heer. saya percaya akan In de firman laatste der Tuhan. dagen Pada hari-hari yang zal het huis terakhir, van de Heer rumah Tuhan vaststaan op de berg. akan berdiri tegak di Op atas dat ene gunung. fundament, Jezus Christus. Karena Halleluja. dasarnya adalah Yesus Kristus. En Hij wil werken door Dan ons. dia yang mau bekerja melalui Daarom kita. dat u hier bent vandaag. Sebab itu saudara ada di sini U siang ini. verwacht grote dingen van de Heer. Saudara menantikan hal-hal yang besar dari Vast Tuhan. gaan staan. Saudara berdiri In tegak het vaste geloof. di dalam iman yang teguh. Geen moment over twijfelen. Tidak ada satu saat saudara De Heer khawatir. wil het doen. Karena Tuhan mau melakukannya. We gaan even naar Openbaring hoofdstuk 1. Kita buka dari Wahyu pasal yang pertama. Dan zie ik eigenlijk een beetje hetzelfde bij Johannes gebeuren. Dan kita melihat hal yang terjadi di sini sama seperti pada Yohanes. En we zien in vers, even kijken, vers 11. Dan kita melihat di ayat yang ke-11 En daar staat dit. tertulis demikian. Oh nee, sorry, vers 10. Sorry, ayat yang ke-10. Ik kwam in de vervoering des geestes op de dag des Heeren en ik hoorde achter mij een luide stem als van een bazuin. Pada hari Tuhan aku dikuasai oleh roh dan aku mendengar dari belakangku suatu suara yang nyaring seperti bunyi sangkakala. En dan in vers 11a, Dan di ayat 11a, hetgeen gij ziet, apa yang kau lihat, schrijf dat in een boek tuliskanlah di dalam sebuah kitab en zend het aan de 7 gemeenten. dan kirimkanlah kepada ke-7 jemaat Ik ini. ga niet al die 7 gemeenten opnoemen. Saya tidak akan menyebut 7 jemaat ini satu persatu, Vers 12, tapi ayat 12. ik keerde mij om, Aku berpaling ten einde de stem te zien, dan untuk melihat suara yang berbicara die met mij kepadaku. sprak. Suara yang berbicara kepadaku. En toen ik mij omkeerde, zag ik 7 gouden kandelaren. Dan setelah aku berpaling, tampaklah kepadaku 7 kaki En te dian midden dari van de emas. kandelaar iemand als een mensenzoon. Dan di tengah-tengah kaki dian itu ada seorang serupa anak manusia. Ziet u een beetje de overeenkomst tussen Jesaja Saudara melihat di sini satu persamaan dengan en Yesaya Johannes? dan Yohanes. U moet goed zien. Saudara harus melihat dengan baik. Johannes hoorde een stem. Yohanes mendengar satu suara. En de Bijbel zegt een luide Dan stem. Alkitab berkata suara yang nyaring. Net zo luid als pastor Ari. Suaranya nyaring seperti Pastor Ari. En het was een bazuin. Dan ada suara bunyi sangkakala. Amen. Amin. Kunt u me allemaal verstaan eigenlijk? Apakah saudara dapat mendengar Ik saya? heb geen microfoon nodig. Ik Saya weet. tidak memerlukan mikrofon Maar sebenarnya. u begrijpt, Tetapi saudara het was mengerti. een luide stem. Itu adalah suara yang nyaring. Het leek op een bazuin. Suara seperti bunyi En het sangkakala. gebeurde achter hem. Dan semua terjadi di belakang dia. En ziet u wat hij wilde? Dan saudara melihat apa yang dia inginkan? Hij wilde zien Dia mau melihat de stem suara die tot hem sprak. yang berbicara kepada dia. Amen. Amin. God wil zo vaak tot ons spreken. Tuhan seringkali mau berbicara kepada kita. Hij spreekt soms op een hele bijzondere manier. Kadang-kadang dia berbicara dengan cara yang istimewa. Soms is het in fluistering. Dan kadang-kadang hanya dengan bisikan. Soms is het in stilte. Kadang-kadang di dalam keheningan. Soms laat hij zien in het natuurgeweld. Kadang-kadang dia tunjukkan di dalam alam. Maar God Tetapi Tuhan is de levende God. adalah Tuhan yang Die hidup. altijd met ons is. Yang selalu menyertai kita. Amen. Amin. Hij laat zien. Dia menunjukkan. En ik vind het zo geweldig dat Johannes ook hiervan getuigt. Dan saya menganggap luar biasa bahwa Yohanes bersaksi di sini. Hij wilde zien de stem die tot hem sprak. Dia mau melihat suara yang berbicara kepadanya. En het was net als een bazuin. Dan itu adalah seperti bunyi sangkakala. En ik geloof Dan saya percaya dat hij iets bijzonders zag. bahwa dia melihat sesuatu yang istimewa. Want hij draaide zich om. Karena dia berpaling. En wat zag hij? Dan apa yang dia lihat? De gouden kandelaar. Kaki dia emas. En hij zag Dan dia melihat als een zoon des mensen. seorang serupa anak manusia. Wie wandelde tussen de gouden kandelaar? Siapa yang berjalan di tengah-tengah kaki dia emas itu? Jezus Christus, de zoon van God. Yesus Kristus, anak manusia. Weet u wat ik zo mooi vind? Dan saudara tahu apa yang saya anggap indah sekali? Als u het eerste gedeelte gelezen heeft, Kalau saudara sudah membaca bagian in awalnya, vers 11 ayat 11, wordt er over 7 gemeenten gesproken. dibicarakan di sini tentang 7 jemaat. Ze hebben allemaal een mooie naam. Semuanya mempunyai nama-nama yang Er indah. is hier zelfs een gemeente in ons midden die heet
Philadelphia gemeente. Ada juga jemaat di tengah-tengah kita yang bernama Jemaat Amen, Philadelphia. amen, amen. Geweldig. Luar biasa. Maar weet u, als u verderop gaat lezen en u gaat onderzoeken over al deze 7 gemeenten. Tetapi saudara tahu kalau saudara terus menyelidiki tentang 7 jemaat ini, De gemeenten hebben allemaal wel iets. ketujuh jemaat ini semua mempunyai sesuatu. Ze zijn niet allemaal perfect. Mereka semua tidak semuanya En sempurna. wij vinden dat iedereen perfect moet zijn. Padahal kita menganggap semua orang harus Maar we sempurna. zijn niet perfect. Padahal kita tidak sempurna. Er wordt ons hierin over die 7 brieven duidelijk over gesproken. Tentang 7 jemaat ini dituliskan dengan jelas sekali. Jezus zegt, ik heb tegen u dit. Yesus berkata, aku berkata demikian kepadamu. Gemeente Efeze eerste liefde verlaten. Jemaat di Efesus sudah meninggalkan kasih yang mula-mula. De gemeente Laodicea. Jemaat di Laodikia, Oh, jullie zijn zo lauw. mereka suam-suam kuku. Waarom zo lauw? Mengapa suam-suam kuku? Ik heb dit tegen u. En ik kan me door blijven. Dan saya dapat melanjutkan daftar ini. Maar in alles Tetapi di dalam zie je segala de hal, genade van Jezus. kita melihat anugerah Tuhan. Overal, in elke gemeente, is er één persoon die daar wandelt. Di semua tempat, di dalam setiap jemaat ada satu orang yang berjalan di situ. De mensenzoon. Anak manusia. De mensenzoon. Anak manusia. Hij die alles gegeven heeft. Dia yang sudah memberikan Die voor u semuanya. en voor mij gestorven is aan het kruis van Yang sudah Golgotha. mati di kayu salib di Golgota untuk De saudara dan saya. mensenzoon loopt er. Anak manusia berjalan di situ. Amen. Amin. En hij geeft deze woorden ook aan. Dan dia juga memberikan kata-kata ini. Wie overwint? Siapa yang menang? Wie overwint? Siapa yang menang? Amen. Amin. Wie overwint? Siapa yang menang? God blijft zegen. Tuhan akan tetap memberkati. Amin. Amin. Dat vind ik zo geweldig. Daarom. Sebab itu, Ik vind het zo fijn dat we hier met verschillende gemeenten bij elkaar zijn. saya anggap baik sekali kalau kita dengan berbagai-bagai jemaat ada di sini. We zijn allemaal autonome gemeenten. Kita adalah jemaat-jemaat yang berdiri sendiri, Maar we houden van samenwerking. tetapi kita senang untuk kerjasama. Ja, ik zei het. Misschien dat u allemaal uw hand op kan steken. Dan saya berkata demikian, mungkin saudara dapat mengangkat tangan We houden saudara. van samenwerking. Kita semua senang untuk bekerja sama. Amen. We moeten gaan zien hoe groot het werk van de Heer is. Kita harus melihat betapa besar pekerjaan Tuhan. Het werk van de Heer is niet klein. Pekerjaan Tuhan tidak hanya Het is kecil. het grote werk van de Heer. Ini adalah pekerjaan Tuhan yang besar. Ik geloof in de grote dingen. van Saya God. percaya akan hal-hal yang Ik besar dari geloof dat Tuhan. Hij werkelijk dingen doet in ons leven. Saya percaya Tuhan akan melakukan hal-hal yang besar dalam hidup kita. Amen. Amin. Ik ben nu inmiddels 2 jaar getrouwd met mijn lieve vrouw. Saya sudah menikah 2 tahun dengan istri saya yang baik ini. Oh, prijs de Heer. Puji Tuhan. Weet u, God heeft alles in zijn handen. Saudara tahu Tuhan memiliki segala sesuatu di dalam We tangannya. zijn in mei plotseling naar Indonesië gegaan. Mei kemarin kita tiba-tiba ke Indonesia. Was niet de bedoeling. Tidak, maksudnya sebenarnya. Maar het plan van God is altijd anders. Tetapi rencana Tuhan selalu lain. God opent gewoon deuren. Tuhan membuka pintu-pintu. God voorziet in alle dingen. Tuhan mencukupi segalanya. Hij is de levende God. Dia adalah Tuhan yang hidup. Hoeft ons nergens druk om te maken. Kita tidak perlu khawatir. En echt waar, de Heer is ons genadig. Dan Tuhan penuh dengan kemurahan bagi kita. Eigenlijk familiebezoek. Sebenarnya untuk mengunjungi keluarga. Maar prijs de Heer. Tetapi puji We Tuhan, konden ook nog 5 diensten doen. kita dapat menghadiri 5 kebaktian. God is goed. Tuhan baik. En dan als je die vreugde Dan kalau sukacita itu en de heerlijkheid dan kemuliaan en de getuigenissen dan en kesaksian-kesaksian het werk van God ziet, dan kita melihat pekerjaan Tuhan, dan springt ons hart op van vreugde. maka hati kita juga akan penuh dengan We sukacita. hebben gezien, Kita melihat, we hebben gezien, kita sudah we melihat, hebben gezien kita sudah melihat dat Jezus Christus in elke gemeente aan het wandelen is. bahwa Yesus Kristus sedang berjalan di dalam setiap Waar je jemaat. ook maar komt. Kemanapun engkau pergi, Want hij is dezelfde levende God. karena dia tetap sama Tuhan yang hidup. Wat hebben we nodig? Apa yang kita perlukan? Als u in de bediening wil blijven staan, Kalau saudara mau tetap ada di dalam pelayanan, leef naar het woord van God. hidup sesuai dengan firman Tuhan. Leef in het woord, Hidup di dalam firman Tuhan, door het woord
woord. oleh firman Tuhan. En laat je leven alleen maar veranderen door het woord van Dan God. biarlah hidup saudara hanya diubahkan oleh firman God, de Tuhan. Heilige Geest, heeft mensen gebruikt om de Bijbel te schrijven. Tuhan Roh Kudus sudah memakai manusia untuk menuliskan Maar Alkitab. het woord is levens. Tetapi firman Tuhan ini hidup Jezus Christus zelf, di dalam Yesus Kristus die het sendiri. aan ons allemaal wil geven. Dan dia mau memberikan itu kepada kita semua. Ik wil met u lezen 1 Johannes 1, Saya mau membaca bersama dengan saudara 1 Yohanes 1 vers 1 tot en met 4. ayat 1 sampai 4. Dit is zo prachtig. Ini begitu ajaib, indah. En ik weet, u kent deze teksten waarschijnlijk uit uw hoofd. Dan saya tahu saudara mungkin mengenal ayat-ayat ini di luar kepala. Ik niet, Saya tidak. dus daarom lees ik het voor. Sebab itu saya membacanya. Maar als je het leest en herleest, Tetapi kalau saudara membaca dan membacanya sekali lagi, dan ga je steeds meer dingen zien. saudara akan melihat Wat staat er geschreven? apa yang tertulis, Hetgeen van het begin was. apa yang telah ada sejak semula, Wat wij gehoord, yang telah kami dengar, hetgeen wij gezien yang telah kami lihat met onze eigen ogen, dengan mata kami, hetgeen wij aanschouwd hebben. yang telah kami saksikan, Oh, onze handen hebben het getast. yang telah kami rabah dengan tangan We kami. hebben het getast, het woord des levens. Kita merabah firman Tuhan yang hidup. En het leven is toch geopenbaard. Dan firman hidup itu telah dinyatakan. Het woord des levens heeft zijn werk gedaan in ons. Halleluja. Firman yang hidup itu sudah melakukan pekerjaannya di Het dalam woord kita. des levens is krachtig geweest. Firman yang hidup itu begitu kuat. Het woord van God is altijd krachtig, Firman dari Tuhan itu selalu kuat, levend selalu hidup, en scherper dan een tweesnijdend zwaard. dan lebih tajam daripada pedang bermata We dua. mochten dus ervaren het woord. Kita boleh mengalami firman We hebben Tuhan. het gezien. Kita melihatnya, We mogen ervan getuigen. kita boleh We menyaksikannya, mogen prediken. kita boleh berkhotbah Wat tentangnya. moeten we prediken? Apa yang harus kita khotbahkan? Over wat? Tentang apa? Over dat eeuwige leven wat we hebben in Christus Jezus. Tentang hidup yang kekal yang kita miliki di dalam Kristus Dat Yesus. er maar één weg is naar de Vader. Bahwa hanya ada satu jalan menuju Ik Bapa. ben de weg, de waarheid en het leven. Aku adalah jalan kebenaran dan hidup. Niemand komt tot de Vader dan door Tidak mij. ada seorang pun dapat datang kepada Bapa En selain dit is melalui het woord aku. van de Heer. Ini adalah firman Tuhan. Het woord des levens was bij de Vader. Firman yang hidup itu ada dengan Bapa En het is geopenbaard aan ons. dan yang telah dinyatakan kepada Wij hebben kami. gezien en gehoord. Apa yang kami lihat dan dengar, En we blijven het u verkondigen. dan kami tetap memberitakan kepada kamu. Gemeente, Jemaat, leiders, pemimpin-pemimpin, blijf dat levende woord verkondigen. tetaplah memberitakan firman yang hidup itu. Blijf het woord van de Heer maar uitspreken. Tetaplah mengucapkan firman Tuhan itu. Uw getuigenis, Karena kesaksian saudara, uw ervaring in uw leven, pengalaman hidup saudara, wat u meemaakt, apa yang saudara sudah alami, moet u niet voor uzelf houden. janganlah saudara simpan untuk diri Maar saudara vertel van de sendiri. grootheid van de Heer. Tetapi ceritakanlah tentang kebesaran Tuhan. Het is, ja, ik denk aan heel veel dingen op dit moment. Saat ini saya mengingat banyak sekali hal-hal. Wij hadden bezoek van iemand, Kita dikunjungi oleh seseorang. ik kende ze niet. Saya tidak mengenal mereka. Maar wij moesten iets zakelijks afhandelen. Tetapi kita harus mengurus beberapa hal. Echt zakelijks hoor. Ya, beberapa hal. Ja, we hadden onze caravan verkocht. Kita menjual caravan kita. En ja, we zaten daar zo. Dan kita duduk di sana. En het wonderlijke was, we hadden een geweldig gesprek. Dan yang ajaibnya kita mempunyai perbincangan yang baik. Ze hadden alle moeite gedaan om die caravan te kopen. Mereka sudah berusaha sebaik mungkin untuk Ze membeli kwamen caravan itu. helemaal uit Friesland. Karena mereka datang dari Friesland. U begrijpt, het is meer dan 2 uur rijden. Saudara tahu mereka harus menempuh waktu 2,5 Ze jam. hadden de moeite gedaan. Dan mereka berusaha. Ze zaten allebei in de zorg.
Mereka dua-duanya kerja di bagian Sorach. En u weet zoals wij gewend zijn. Dan saudara tahu seperti biasanya kita. De Bijbel zegt dat we gastvrij moeten zijn. Alkitab berkata bahwa kita harus menyambut En mijn mereka. vrouw komt ook nog eens uit Indonesië. Dan istri saya berasal dari Indonesia. Ja, wat kan ik u aanbieden? Ya, apa yang dapat saya sajikan? We begonnen eerst met de gewone Hollandse dingen, stroopwafel. Kita mulai dengan makanan-makanan Belanda, stroopwafels. En daarna kwam pastei. Sesudah itu pasta. En daarna rissoles. Sesudah itu risoles. U begrijpt al, hè? Saudara mengerti. Ik hoef het u allemaal niet uit te leggen. Saya tidak perlu menerangkan. Maar het gesprek was gewoon goed. Tetapi pembicaraannya baik. We hebben eigenlijk niet gesproken over de Heer. Kita sebenarnya tidak berbicara tentang Maar we hebben Tuhan. gewoon het zakelijke gedeelte afgehandeld. Tetapi kita hanya membahas urusan kita. Wees gastvrij. Kita menyambut mereka. En u begrijpt natuurlijk wel meteen boempoes. Dan saudara tahu langsung bungkus. Ja, hoe dit niet naar mee. Ini bawa aja pulang. Misschien voor onderweg. Mungkin untuk dalam perjalanan. En ze zei dan, maak u niet geen zorgen, wij hebben al gegeten in de auto. Dan mereka berkata, sudah jangan sibuk karena kita sudah makan di mobil. We hebben nasi goreng meegenomen. Kita mau bawa nasi goreng katanya. Hoe kan er nou orang Belanda en dan nasi goreng? U begrijpt het? Maar het was zo leuk, het was een leuk gesprek. Tetapi perbincangan kita baik sekali. En ik liep met ze mee naar beneden. Dan saya berjalan dengan mereka ke bawah. En in de lift gebeurt er altijd wat. Dan di dalam lift selalu terjadi sesuatu. Dat is mijn ervaring. Itu adalah pengalaman saya. Echt waar hoor, soms Benar. blijft die lift staan. Kadang-kadang lift itu tetap di situ. Dan kan je er niet uit. Kita tidak dapat keluar. Maar soms ontmoet je mensen waarin je meteen kan vertellen van de grootheid van de Heer. Dan kadang-kadang kita berjumpa dengan orang-orang di mana kita langsung bisa berbicara En tentang zo Tuhan. gebeurde dus precies hetzelfde. Dan hal itu terjadi. Ze hebben de caravan gekocht. Mereka sudah membeli caravan. Ze gingen weg. Mereka pergi. En toen werd er gevraagd, ja wat doet u eigenlijk voor werk? Langsung mereka menanyakan, pekerjaan apa sebenarnya yang kau lakukan? Nou, heb je even tijd? Apakah kamu punya waktu? Ik kan zoveel vertellen. Karena saya dapat menceritakan banyak hal. Ik zeg, ik heb eigenlijk geen werk. Saya katakan sebenarnya saya tidak mempunyai pekerjaan. Maar ik heb een roeping. Tetapi saya mempunyai panggilan. Ik heb een roeping van de Heer. Saya mempunyai panggilan dari Ik ben Tuhan. pastor. Saya adalah seorang pendeta. Oh, Oh, werd meteen stil. langsung diam. Maar geeft niks. Tapi tidak apa-apa. Ik kan altijd vertellen. Saya selalu bisa menceritakan. Oh, nu begrijp ik waarom jullie zo weinig tijd hebben. Oh, sekarang saya mengerti mengapa kalian sangat sibuk. Ik ga je vertellen. Dan saya ceritakan, Jullie zitten in de zorg. kalian bekerja di bagian U kunt perawatan. dit werk niet doen Kalian tidak dapat melakukan als pekerjaan u ini geen liefde hebt voor mensen. kalau kalian tidak mempunyai kasih untuk orang lain. Wij zijn geroepen door de Heer. Dipanggil oleh Tuhan De liefde van Christus zit in ons hart. karena kasih dari Kristus ada di dalam hati kita. Wij kunnen dit alleen maar doen Kita hanya dapat melakukan ini omdat we liefde hebben voor mensen. karena kita mempunyai kasih untuk orang Ik lain. vond het zo geweldig. Dan semuanya luar biasa. Het was maar een kort gesprek. Itu pembicaraan yang sangat pendek, Maar er kwam warmte tetapi ada kehangatan en ze luisterden alleen maar. dan mereka mendengar. En ik geloof persoonlijk, Dan saya pribadi het percaya woord van God, firman Tuhan, onze getuigenis, kesaksian kita zal nooit ledig terugkeren. akan tidak kembali dengan kosong. God zal zijn werk doen. Tuhan akan melanjutkan pekerjaannya. Amen. Amin. Ik moet naar de tijd kijken, want even kijken hoor. Oh, ik heb nog de tijd. Ik heb nog 1 kwartier. Maar Saya masih mempunyai beberapa waktu, 15 ik wil dit vertellen. Tapi saya mau katakan ini. Het woord des levens van God. Firman hidupnya Tuhan. Toen ik bezig was met de voorbereiding, Pada waktu saya mempersiapkan persiapan ini, en deel 2 was in principe al klaar. dan sebenarnya bagian kedua sudah selesai, Want dat had ik de vorige keer al klaar. karena sudah selesai waktu itu. Maar toen ik hier stil stond bij het woord des levens, bepaalde de Heer mij hierbij. Tetapi waktu saya berdiam diri untuk firman Tuhan, Tuhan memberikan sesuatu. Door het woord des Heeren Lewat firman Tuhan, zijn de hemelen gemaakt. langit dan bumi diciptakan. Door de adem van zijn mond al hun her. Karena nafas dari yang keluar dari mulutnya. En in vers 9 staat, in Psalm 33, vers 6 en 9.
Di dalam Mazmur 33 ayat 6 dan 9. Want hij sprak en het was er en hij gebood en het stond er. Dia berfirman dan hal itu terjadi, dia memerintah dan hal itu ada. Geloven we dat? Apakah kita percaya? Amen. Amin. Wij kennen allemaal het woord van de Heer. Kita semua mengenal firman Ik hoef Tuhan. het u allemaal niet te vertellen. Saya tidak perlu mengatakan kepada Maar het saudara. geweldige is, Tetapi yang luar biasa adalah als God spreekt, kalau Tuhan berfirman en u moet de Bijbel maar heel goed lezen, dan saudara baca firman Tuhan ini dengan dan baik, ziet hij ook. dia juga melihat. Genesis 1, Kejadian 1 die zegt ons van 1 tot en met 3a. yang berkata dari ayat 1 In sampai de 3. beginnen schiep God de hemel en de aarde. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. De aarde was woest en ledig. Bumi belum berbentuk dan kosong. Duisternis lag op de vloed. Gelap gulita menutupi En de semuanya. geest Gods Tetapi roh Allah zweefde over de wateren. melayang-layang di atas Een permukaan andere air. vertaling zou broeden op de wateren. Di terjemahan yang lain mengatakan Dan melayang-layang moet di u situ. goed kijken wat er staat. Dan saudara perhatikan apa yang tertulis di situ. En God zei, Berfirmanlah Allah, God sprak, berfirmanlah Allah, er zij licht jadilah terang, en er was licht. lalu terang itu jadi. God sprak Tuhan berfirman en het was er. dan terjadilah. En daarna staat er, Dan sesudah itu tertulis en God zag. dan Allah melihat. Hij spreekt het uit Dia mengucapkannya en hij ziet het. dan dia melihat. Amen. Amin. Ziet u hoe geweldig de Heer is? Saudara melihat betapa luar biasa Tuhan kita. Door het geloof verstaan we dat de wereld door het woord van God tot stand is gebracht. Lewat iman kita percaya bahwa langit dan bumi ini diciptakan oleh firman Zodat Tuhan. het zichtbare niet ontstaan is uit het onzichtbare. Supaya yang nyata ini dapat kita lihat lewat yang tidak nyata. Genesis 1 vers 31. Kejadian 1 ayat 31. En God zag Dan Allah melihat alles wat hij gemaakt had. segala yang dijadikannya En itu. zie, Dan dia melihat het was zeer goed. sungguh amat baik. Oh, geweldig. Luar biasa. God spreekt Tuhan berfirman en hij heeft de hemel en de aarde geschapen. dan dia menciptakan langit dan bumi. Hij heeft alles wat erin is, heeft hij geschapen. Dia juga menciptakan segala sesuatu Wij yang ada di geloven dalamnya. het woord van Dan God. kita percaya akan firman Tuhan En prijs de Heer. dan puji Tuhan. Dan zien we staan en God zag Kita melihat, Allah melihat alles wat hij gemaakt had. segala yang dijadikannya Het itu. was zeer goed. Sungguh amat baik. Perfect. Sempurna. Perfect. Sempurna. In Gods oog was het perfect. Di mata Tuhan semuanya sempurna. En dan ga ik nog een stapje verder. Tetapi saya akan melanjutkan lagi. De kroon van de schepping. Mahkota ciptaannya. Ja, dat bent u en ik. Itu adalah saudara dan saya. Niet te veel naar mij kijken, mijn broeders en zusters. Jangan terlalu banyak melihat saya, saudara-saudara. Ik ben misschien wel de kroon der schepping. Saya mungkin adalah mahkota Maar kijk maar ciptaannya. nog alsjeblieft langs mij heen. Tetapi saudara lewati saya saja. Zie maar dat grote kruis. Saudara lihat saja salib yang besar itu. Kijk maar naar Jezus. Lihatlah saja kepada En dat Yesus. kruis, dat moet in ons leven te vinden zijn. Dan salib itu harus ditemui di dalam hidup Dan kita. kunnen we laten zien Supaya kita dapat menunjukkan dat Christus in ons leeft. apa yang Kristus ada di dalam hidup kita. Als u het woord van de Heer een beetje kent, Kalau saudara sedikit mengenal firman dan Tuhan, zien we dat alles klaar was. saudara melihat bahwa semuanya De dieren hadden namen gekregen. ada hewan-hewan diberikan nama En dan staat er dit. dan tertulis ini. Genesis 2 vers 18. Kejadian 2 ayat En 18. de Heer zei, Dan Allah berfirman, het is niet goed tidak baik dat de mens alleen zijn. kalau manusia itu seorang diri Ik saja. zal hem een hulp maken. Aku akan menjadikan penolong baginya Die bij hem past. yang sepadan dengan dia. Amen. Amin. Die bij hem past. Yang sepadan dengan dia. Ja, hoe doen wij dat? Dan bagaimana cara kita? We zien een mooie vrouw. Kita melihat wanita cantik Oh, die past wel bij mij. dan kita berpikir, oh orang ini cocok dengan saya. Amen of amen? Amin atau amin? Oh nee, gelukkig maar dat er weinig amen zijn. Untung saja tidak banyak yang mengatakan amin. Maar zie je het woord van de Heer. Tetapi lihatlah firman Tuhan. God Tuhan heeft het allemaal klaargemaakt. sudah menyediakan semuanya. Ik heb net gezegd, God sprak het Saya tadi berkata Tuhan berfirman
En hij zag het. Dan dia melihat. Hij zag ook wat Adam nodig had. Dia melihat apa yang dibutuhkan oleh Hij Adam. zag precies. Dia tahu Hij persis. weet precies. Dia tahu persis. Ook in uw bediening. Juga di dalam pelayanan God saudara. weet precies Tuhan tahu persis wat u nodig heeft. apa yang saudara God butuhkan. voorziet in alle dingen. Tuhan mencukupi segalanya. We zijn soms verbaasd Kadang-kadang kita over de tercengang-cengang grootheid van de Heer. tentang kebesaran Tuhan. Omdat de Heer weet Padahal Tuhan itu wat u tahu en ik nodig hebben. apa yang saudara dan saya Amin. perlukan. Amin. God spreekt Tuhan berfirman en het is er. dan terjadi. En hij ziet het. Dan dia melihat. Ik heb hier opgeschreven in mijn aantekeningen. Saya tulis di dalam catatan saya ini. God spreekt en hij ziet meteen. Tuhan melihat, Tuhan berfirman dan dia langsung melihat. Ziet u hoe groot God is? Saudara melihat betapa besarnya Tuhan itu. Zijn woord wordt uitgesproken Firman-Nya diucapkan en het is er meteen. dan langsung terjadi. Hij zei, daar zijn licht en er was licht. Dia berkata, terang terjadilah dan langsung terang itu jadi. Ik ben gaan zoeken in de Bijbel. Dan saya mencari di dalam Alkitab En toen kwam ik bij het woord zien. dan saya sampai ke kata melihat. Kwam ik een Hebreeuws woord tegen. Saya menjumpai kata Ibrani En ik heb er even navraag gedaan bij onze specialist in het Hebreeuws. dan saya sudah menyelidiki akan spesialis kita di dalam bahasa Ibrani. Hoe moet ik dat in vredesnaam uitspreken? Bagaimana saya harus mengucapkan kata Maar het is itu. een heel makkelijk woord. Tapi sangat mudah sekali. Ik dacht eerst nou, er staat ra. Saya kira kata itu adalah rah. Ja, maar ik hoorde, ik moet het niet zo uitspreken. Tetapi saya mendengar saya harus mengucapkannya dengan lain. Ra'a. Ra'ah. Ja, Simone noemt mij altijd A. Simona selalu memanggil saya A. Ja, maar het is eigenlijk een woord ra. Tetapi sebenarnya ditulis rah. Ik ben raar. Saya adalah aneh. Ja, maar ra. Tetapi ini rah. Ra'a. Ra'ah. En toen ging ik verder kijken en toen vond ik 3 belangrijke betekenissen. Dan saya melihat ada 3 arti yang penting. Het is gewoon zien, aanschouwen. Melihat begitu saja. Of kijken naar een ander. Atau melihat kepada orang lain, memandang. Ik kijk nu naar zus Doris. Saya memandang Suster Doris. Ik kijk natuurlijk anders naar zus Doris Saya memandang lain terhadap Suster dan Doris naar mijn vrouw. daripada saya memandang istri saya. Amen of amen? Amin atau amin? Is het niet zo? Bukannya begitu? Belangrijk. Itu penting. Maar de Tetapi derde betekenis, en daar wil ik bij stilstaan, arti yang ketiga yang ingin saya bahas sebentar is gedachte. adalah pandangan. Gedachte weergeven. Mengungkapkan satu pandangan. Een weergave van de gedachte. Mengungkapkan satu pandangan. Is belangrijk. Ini penting. God spreekt Tuhan berfirman en hij zag. dan dia melihat. Zijn gedachten Pandangannya werden tot uitdrukking gebracht. diungkapkan. Ziet u? Saudara melihat? Ik probeer iets een beetje uit te leggen en ik ga een beetje dieper in nu. Saya coba untuk menerangkan dan mungkin agak sedikit We hebben dalam. God de Vader, Kita mempunyai Tuhan Bapa kita, God de Zoon, Tuhan Anak, God de Heilige Geest. dan Tuhan Roh Kudus. Wie spreekt het uit? Siapa yang mengucapkan itu? Dat is God. Itu adalah Tuhan. Amen. Amin. Wat spreekt hij uit? Dan apa yang dia ucapkan? Uit zijn mond komt het woord. Dari mulutnya keluar firman. Amen. Amin. En dan ga ik het nog verder doen. Dan saya akan melanjutkan ini Maar op lagi. het moment wanneer we woorden uitspreken, Tetapi pada saat kita mengucapkan kata-kata itu, komt er adem uit onze mond. keluar nafas dari mulut kita. Amen. Amin. En dat is de Heilige Geest. Dan itu adalah Roh Kudus. Ziet u hoe geweldig? Saudara melihat betapa luar biasa. God spreekt Tuhan berfirman, het woord des levens firman hidup, en dan de Heilige Geest is erbij. Roh Kudus juga ada. Zodat wij allemaal Supaya kita semua de grootheid van de Heer gaan verstaan. boleh mengerti kebesaran Tuhan. Begrijpt u? Saudara mengerti? Ik ga dit zo een beetje uitbeelden. Saya dapat mengungkapkan hal ini. We gaan God even zetten op een hele grote troon. Kita akan menempatkan Tuhan di atas satu takhta yang besar. En hij denkt. Dan dia berpikir. Hij denkt. Dia berpikir.
Maar hij wil het uitspreken. tetapi dia ingin mengucapkannya. En God zei, Dan Tuhan berkata, zijn gedachten pikirannya heeft hij uitgesproken. sudah dia ucapkan. En de Heilige Geest heeft het genomen. Dan Roh Kudus yang mengambil En de alih. hemel en de aarde zijn geformeerd. Dan maka sebab itu langit dan bumi diciptakan. Ziet u hoe groot God is? Saudara melihat betapa besar Tuhan itu? U kent ook allemaal waarschijnlijk Saudara juga semua mungkin de geschiedenis mengerti van Hagar. sejarah dari Hagar. Zij was zwanger van Ismaël. Dia yang hamil dari Ismail. En dan staat er geschreven in Genesis 16 vers 13. Yang tertulis di dalam Kejadian 16 ayat 13. Ja? Dan staat er geschreven Di sana tertulis dat Hagar zich alleen voelde. bahwa Hagar merasa kesepian, Ze was kesendirian. verstoten. Karena dia diasingkan. Maar het geweldige is, Tetapi yang luar biasa, als je leest, kalau kita membaca dat God altijd ziet. bahwa Tuhan selalu melihat. El Roy. El Roy. El Roy. El Roy. De God die ziet. Tuhan yang melihat. De God die ziet. Tuhan yang melihat. God die ziet de omstandigheden van Hagar. Tuhan melihat keadaan Hagar saat itu. Maar uw God, Tetapi Tuhan mijn saudara, God, Tuhan saya die ziet u. juga melihat saudara. Hij kent u. Dia mengenal saudara. Hagar die ging door een diep dal. Hagar yang melewati lembah yang dalam. Zij was verstoten. Karena dia diusir. Zij was zwanger. Dia sadar dalam keadaan hamil. Maar God zag. Tetapi Tuhan melihat. God zag. Tuhan melihat. Amen. Amin. Zo mogen we ook staan in de bediening van de Heer. Dengan pikiran itu kita juga boleh berdiri di dalam pelayanan. Ik ken uw omstandigheden helemaal niet. Saya sama sekali tidak mengenal situasi keadaan saudara. Maar God weet. Tetapi Tuhan tahu. God kent het. Tuhan mengenal. Hij wil al zijn grootheid aan u laten zien. Dia mau menunjukkan semua kebesarannya kepada saudara. De Heer wil spreken door zijn woord. Tuhan mau berfirman lewat firman. Het is de Heilige Geest Tetapi Roh die het Kudus ons allemaal duidelijk maakt. yang akan menjelaskan De kepada kita kracht van semua. God is altijd dezelfde. Kuasa Tuhan itu tetap sama. En ook als u het moeilijk heeft in de gemeente. Sekalipun keadaan saudara mungkin sulit di dalam En jemaat, weet soms geen oplossing. kadang-kadang saudara tidak melihat jalan keluar. Breng het altijd maar aan de voeten van het kruis. Selalu saudara harus bawa ke kaki salib. Wees getrouw in de bediening. Tetaplah setia di dalam Houd pelayanan. altijd goede moed. Selalu kokoh. Ga maar door. Maju terus. Laat je niet misleiden. Janganlah saudara diombang-ambingkan. De duivel zal er alles aan doen Iblis pasti akan berusaha om je te laten mungkin vallen. untuk membuat saudara jatuh. Maar de kracht van God, Tetapi kuasa die dari is altijd Tuhan dezelfde. itu tetap sama. God spreekt het uit. Tuhan berfirman, Het zijn zijn gedachten. itu adalah pikiran-pikiran Die worden werkelijkheid. dan yang sudah menjadi In uw kenyataan leven en in di mijn dalam leven. hidup saudara dan hidup saya. God is goed. Tuhan baik. Houd Amin. het vast. Peganglah Ga ini. door met de Heer. Maju terus bersama Vertrouw Tuhan. op hem. Percayalah kepadanya. In wat voor omstandigheden dan maar ook. Di dalam keadaan apapun juga. Zie dat er een levende God is. Lihatlah bahwa ada Tuhan Hij yang hidup. is dat levende woord. Karena dia adalah firman yang hidup. U heeft het gehoord. Saudara sudah mendengar. U heeft het gezien. Saudara sudah melihat. Ga door met de Heer. Maka itu maju terus bersama Aanschouw de Tuhan. grootheid van de Heer. Pandanglah kebesaran Tuhan Laat uw itu. handen gebruiken. Biarlah saudara memakai Tot eer tangan van zijn saudara geweldige naam. untuk memuliakan namanya. Het is toch allemaal al geopenbaard. Karena semuanya itu sudah dinyatakan, bukan? Er is ons geen kalme reis beloofd. Bukan dijanjikan kepada kita satu perjalanan Maar yang wel een mulus, behouden aankomst. tetapi kita akan tiba dengan selamat di tujuan kita. Amen. Amin. Ik heb in het verleden heb ik gesproken over Henoch. Pernah saya berbicara tentang Hanok. Wandel maar. Berjalanlah, Wandel maar met God. berjalanlah. Henoch wandelde met God. Hanok berjalan bersama Tuhan. Amen. Amin. En God, hij was niet meer. Dan Tuhan saat itu tidak ada lagi. God nam hem weg. Tuhan mengangkat Hanok. Amen. Amin. Hoe zit het met ons? Bagaimana dengan kita? Zijn we nog steeds aan het wandelen? Apakah kita masih terus berjalan-jalan? Mijn vrouw zegt altijd, Istri saya selalu berkata, oh, sinds ik met jou getrouwd ben, sejak saya menikahi engkau, wandelen, wandelen, wandelen is er niet meer bij. tidak lagi berjalan-jalan. Het is rennen, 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 rennen. Kita hanya berlari-lari saja. Van de ene dienst naar de andere dienst. Dari satu kebaktian ke kebaktian yang lain. En soms begrijp ik dat wel hoor. Dan kadang-kadang saya mengerti.
Wij zijn allemaal mensen. Dan ya kita semua manusia. Soms lichamelijk ben je moe. Kadang-kadang secara badani kita lemah, kita capek. Ik heb het vorige week in de gemeente verteld. Minggu lalu saya mengatakan di dalam jemaat, Het was niet de laatste bidstond, maar die andere. bukan Bidstone yang terakhir tetapi Oh. sebelumnya. Mijn broer en zus, ik kwam hier naartoe rijden vanuit Zoetermeer naar Alphen. Ya, saudara-saudara, saya datang dari Sutermeer ke Alphen di sini. Ik viel bijna in slaap in de auto. Hampir saja saya tertidur di dalam Ik mobil. voelde me zo moe, moe. Saya sangat merasa lelah. En ik kwam hier binnen. Dan saya masuk di sini. En het eerste wat broeder Ruby tegen me zei. Yang pertama yang Broeder Ruby katakan, Broer Ari, gaat het wel goed? Broeder Ari, apakah semuanya baik? Dat is geweldig. Itu luar biasa. Ziet u? Saudara melihat Fijngevoelig zijn. orang yang peka. Dat is ook wat de Bijbel zegt. Itu yang Alkitab juga katakan. Fijngevoelig zijn. Kita harus peka. Gewoon zien. Kita melihat Er biasa is zeker saja. wat. Oh, ini pasti ada En ik apa. zeg, oh nee, ik ben alleen erg moe. Saya katakan, oh saya hanya lelah sekali. Maar we hadden zo'n geweldige avond. Tetapi malam itu malam yang luar biasa. Ik ga u zeggen, aan het eind van de samenkomst, Pada akhir dari kebaktian malam itu, ik heb het meteen getuigd. saya langsung bersaksi. Ik ben zo opgewacht. Saya begitu disegarkan. Waardoor? Oleh apa? Door de gemeenschap met broeders en zusters. Oleh persekutuan dengan Door het saudara-saudari, gebed. oleh doa-doa, Maar bovenal door het woord des levens. tetapi yang terutama adalah oleh firman yang Het hidup. woord des levens. Firman hidup itu. Er zit leven in. Karena ada kehidupan di dalamnya. Begrijpt u? Saudara mengerti? Als God spreekt, Kalau Tuhan berfirman, dan zit er leven in. ada kehidupan di dalamnya. Hij spreekt Dia berfirman en het is er. dan semua ada. En hij zag het. Dan dia En melihat. hij zag dat het zeer, zeer, zeer goed was. Dia melihat bahwa itu adalah sungguh amat baik. Daarom dat de Heer zo ontzettend veel van ons houdt. Sebab itu Tuhan sangat mengasihi kita Hij wil het semua. leven blijven zegenen. Dia mau terus memberkati hidup Houd goede saudara. moed Tetaplah kokoh en ga door met de Heer. dan maju terus bersama God Tuhan. zegen. Tuhan memberkati. Amen. Amin. Prijs de Heer. Puji Tuhan. Eén momentje.